High five. Ćao. Živijo. Ampak dobro, vsaka čast. Hvala lepa. Dobar dan. Oh my god. Čisto kamera. O, prosti. High five. Konnichiwa. Živijo. Si že slišala za Freddy Pentrum? Dobrodošla, kadarkoli, ful dobre kavbojke. Aha, no, super. Mal dvignejo zadnjico, a veš, koliko imaš zdaj dvignejo impuls, ne? Ja. No, tako ti dvignejo rit. Ok, super.